Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне футболла тата баскетболла вылямалли вырӑнсем. Хулари 5 шкулта спорт лаптӑкӗсем йӗркелеҫҫӗ. Проекта пурнӑҫлама бюджетран 12 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Шупашкарти 10-мӗш шкулта футбол вылямалли вырӑна юсама пуҫланӑ. Лаптӑка малтан асфальт сарӗҫ, ун ҫине ҫӗнӗ йышши виткӗч хурӗҫ. Вӑл ачасене вылянӑ чухне аманасран хӳтӗлӗ. Кӗҫех футбол вылямалли хапхасене вырнаҫтарӗҫ, чупмалли ҫулсене йӗркене кӗртӗҫ. Шкул директорӗ Светлана Кумалькова юсав ҫанталӑка пула юлса пынине пӗлтерчӗ. Футбол вылямалли вырӑна хӑрушсӑрлӑха пӑхӑнса карта тытсан питӗ аван пулӗччӗ тет. Мӗншӗн тесен шкул ҫумӗпе машина нумай ҫӳрет. Хулари 4-мӗш гимназире вара савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура баскетбол вылямалли лаптӑк уҫрӗҫ. 2003-мӗш ҫултанпа юсав пулманран вӑл самай юхӑннӑ пулнӑ. Пирӗн гимназине ҫак ремонта пурнӑҫлама миллион тенкӗ укҫа куҫарса пачӗ. Подрядчиксем хӑйӗн ӗҫне питӗ ҫирӗп тесе калама та юрать, питӗ тӗрӗс вӑхӑтра туса пӗтерчӗҫ, хӑвӑрт, качество енчен те лайӑх. Ҫак баскетбол площадки ачасене валли кӑна мар, тӑрӑхра пурӑнакан ачасем валли те вӑйӑсем, уроксем хыҫҫӑн тӗрлӗрен вӑйӑсем ирттерме те пулӑшӗ тесе шутлӑпӑр. Ҫӗнӗ лаптӑк уҫнӑ ятпа Чебоксарские ястребы баскетбол ушкӑнӗ пухӑннисене мастер-класс кӑтартрӗ. Шкул ачисемпе пӗрремӗш матч вылярӗҫ. Эпир ҫак площадкӑна уҫнӑшӑн питӗ савӑнатпӑр. Халӗ вӑл ҫӗнӗ. Эпир те ҫӗнӗ вӑйпа хамӑр сывлӑха ҫирӗплететпӗр. Шкул ҫумӗнчи спорт лаптӑкӗсене юсас программӑна хула администрацийӗ тепӗр ҫул та малалла тӑсма палӑртать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Виктор Степанов.